Timurad dagiti umili iti itogon Benguet amang kontra iti plano expansion ti underground operation ti itogon Suyok Resources Incorporated. Gaputa sigon kadakwada saan adimalan iti umno a proseso. Sugun pa'y kadagiti umili nasken ama sukimat manen ti aplikasyon ti nasawa pagminasan ng runa kadagiti apektado a barangay. At the report ni Audrey Villena. Saan nga umanamong dagiti umili ti Virac ang pukaw ken poblasyon itogon iti mapangpanggep nga expansion project ti Sangilo Mines wenno ti APSA 103 baban iti itogon Suyok Resources Incorporated. Manipod iti 35.26 hectares nga underground mining operation, panggep ti isri a pagbalinen a 469.26 hectares ti kalawa ti minasenda iti itogon Benguet. Sigun kadagiti umili, saan daan na konsulta ng runa kadagiti apektado a barangay iti naso a proyekto. Sagbay ti panakapirma ti FPIC MOA. May samot lang a rason ti panangkontra dagiti umili ti posible a panakapukaw ti water source ti barangay da numarugyan ti naso a proyekto. Despite iti manungatawan, iti protest tayo, iti pangibagbaga tayo, iti noto apsa, iti ili tayo nga itogon, madama pailaeng nga yar aramid da, dagiti da kunkunada nga steps tapno ag-operate da. Datayo umili iti poblasyon, umili iti dalikno, iti directly affected nga handa pay nga denggan ti boses dagiti umili. Impanamnamamad ni itogon Vice Mayor Dante Alain Xavier Gudjo, ana inget ti panagbantay da iti naduma-dumang aktibidad ang makaapekto iti umili ken aglawlaw ti itogon. 2013 pa lang ti consultation ti ISRI may naig iti expansion ti operasyon ti kumpanya, ana itantan lang iti pandemic. Ngun kini daw da ang maulit ti public consultation kadagiti apektado a barangay tapno matalantan dagiti parikot. So nga garot nga banbantayan tayo tano mabalbalin ko ba han nga maulit dagyan ang nangyari idi nga nag-operate iti large scale nga nabaybayan after nga nalpas na nga nag-extract. Kini daw matlaang ti opisyal a bayad ti public scoping nga insayang ka ti Department of Environment and Natural Resources, Environment Mapping and Management Bureau Cordillera, ang may detalye kung maamin dagiti kondisyon ken listaan ti ahensya a pagalaan da iti permit iti maipaulong nga Environment Compliance Certificate no maaprubaran ti APSA 103. Inlawlawag mo ti Mines and Geosciences Bureau ang malaksid iti 35 hectares of patented claims at dapat iti pending application for Mineral Property Sharing Agreement ti Sangilo Mine. Iti pan nakapabaru ti lease mining contract area ti kumpanya naglupas iti 2012. Nagkadkad ang mangipaay iti komento ti DENR-CAR ken ti ISRI iti naso nga issue. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.